Ers canrifoedd mae cigeidion Cymru wedi'i fagu ar dir arbennig iawn. Paradwys o borfeidd gwelltog gwyrdd lle mae grig a llysiau llesol yn ffynnu. A dyna'r amgylchedd sy'n rhoi i gigeidion Cymru ei flas gwirioneddol unigryw. Blas digiro sy'n llonni'r galon yn llawn daioni. Beth sy'n bleser pur i chi? Rhannwch eich breuddwydion gyda ni a gallwn ei gwireddu.